Hambai social media takhuk chwngno. Tabuk sak mo tini chini 19 Amtwil Golaghati ni kendro ni bisingo kwlaijak Sutarmora High School, o jaga o, Higher Secondary School, 5 tei 7 oro polling station. Ar tei kaisa tongo, Gogon Sodar JB Junior Basic School, ah jaga o kaisa center. Total o jaga o tongo tinta center Sutarmora VC ni under o. Hwnkhe tabuk sak jotoi chini o 5, 6, 7 vote center o kunu jamila kwrwi, susto bhabe no vote kwlai tongo. Tabuk sak jotoi 52% casting wngkha. Kaham kwrwng kheno oro tabuk vote choli tongo, kunu machine rok kunu disturb wngya. Kunu domki somki omo hai rok? Na, na, abo hai kwrwi. Norok bo jotono saimano, media takhuk chwng norok ma sao, karon chwng Bubagrani je adorsho niti nasigwi taklai je 2026 ni chini je TTADC general election jebabe santipurno norok nukjakna, utsob mejajeno taklai norok prochar phuru nukna. Kemni kuno violence kwrwi, kuno jamila kwrwi, kuno gondogol kwrwi, kaham kwrwi kheno susto bhabe no vote wngwi tongo. Polling agent rok sitok tini nini ani hwnlaiyawi joto bodol no da sitok abo khe? Tongo, chini o center o joto bodol no tongo. Jotono jani jani hamjakmani muchungtwi jotono rwthwn, abo chwng odhikar tongma ba, gonotontro raida o. Thaimo Sutarmora Higher Secondary School 5 tei 7, ani sinimung ang khoroksa Tipra Mothani adong. Tei emni to sub zonal ni chairman, ani mung khe Sanjeev Debbarma.